Ikamata video ya msiku lero mukhala mutadziwa kunena kuti sibwino kumalankhula zinthu pamene wakondwa kapena wakhumudwa kwambiri, chifukwa nthawi zonse zimathera kuchita maligret pa zimene iwe walankhula, zimene pakutha kwa chimwemwe kapena kukhumudwa kuja pamene wabwerera mu normal condition umazizindikira kunena kuti zinazi ndangona ndalankhula komano sindimayenera kulankhula motero. Statement yanga yadza kamba ka momwe adalankhulira yemwe ndi publicity secretary wa chipani cha Malawi Congress Party a Jessica Bwira, amene Sunday langopitali anali ndi mkumano ku maofesi awo kumeneku kulikulu la MCP, kumene chochitika chawo chachikulu chinali kukonza maofesi, kuchita clean, zina zotero, kaya kukolopa ndi zina zotero. Pamapeto pa zonse iwowa adali ndi nthawi yakuyankhula ndi mamembala awo achipani komanso masapota awo achipani chimenechi cha Malawi Congress Party. Koma zimene adalankhula mtsiku limeneli ndi zimene zapangisa kunena kuti iwowanso abwere kugulu ndikumanena zoti akuchita regret pa zimene adalankhula, popeza zimene adalankhulazo anthu azitanthauzira mosayenera. So nkhani yayikulu ndionena kuti a Jessica Bwira kupyolera muzimene adalankhula kwa omwe amatsatira chipani chimenechi cha Malawi Congress Party, adafotokoza kunena kuti yes, ndizowawa kumva kuti ena adalandira ma billions, komano afotokoza kuti mawu amene adalankhulawa anthu adawamvetsa mosayenera. So mutsiku limeneli adafotokoza motere, adati tiserekeze kugenda munthu wathu chifukwa ife sitinadye nawo zimene anabazo. Akanena kuti Kabwira adalandira mwakuti ndizowawa chifukwa adayenera kugawana ndi anzake, sikuti ndizonama, ndizowawa kuti anthu mwayenda ulendo muli mbu ena amalandira mabiliyoni. So mu statement imeneyi imene adalankhula idausa zolankhula zochuluka, ndipo ena mwa anthu ochulukanso adafotokoza kunena kuti ngakhale atakhala kuti ndi mwana, koma kupyolera mu statement imeneyi zachita kuonekeratu kunena kuti akuvomereza kuti chipani cha Malawi Congress Party chidabadi ndalama, ndipo palibenso chinthu china chimene anganene chozidefenda chimene chingabwerese kusintha kuliwu limene a Jessica Bwira adalankhula ku mtundu wa masapota amene anali kumeneku kuma offices awo, kumene kupyolera pakamwa pawo anakwanisa kunena kuti ndizoona ndithu kuti anthu adalandiradi ndalama ndipo mabiliyoni ambirimbiri. Komano mu statement yawo idali yolimbisa anthu mtima kunena kuti ayi musadere nkhawa, tikudziwa kunena kuti mwakhala mukutitsatira muli mbu kapena muli anthu kuti mwatuwa ena osadyanso kumene kupezeka kuti amene mukumusatirayonso ndikupasidwa ndalama za nkhaninkhani komanso osakugawirani. So kupyolera mu video imene ndikuoneseni mudzimvera nokha zimene amene a Jessica Bwira adalankhula kumene ku Lilongwe, kumene anali ndi ntchito yokonza maofesi a chipani chimenechi cha Malawi Congress Party ku headquarters. So ndimafuna mukaonera komanso kumvera zimenezi mudiyankhe mu comment section kuti inuyo pamene wakunena kuti ayi anthu akuchita interpret mosayenera mukuganiza kuti zingamveke ndi speech imeneyi, popeza speech ikuziulutsa okha. So tamverani ndipo mundiuze mu comment section. Atatu amene muli pa social media, DPP ikugwiritsa ntchito kutimanga kuti anthu achotse maganizo awo pa zimene akulephera. Mwandipetsetse? Ifenso tikakhala pa media and apapa mundimvetsere chonde ndikuyankhulani monga publicity secretary wanu, tisayerekeze kugenda nawo munthu wathu chifukwa choti ife sitinadye nawo zimene anabazo ndi chibwana. Mwandipetsetse? Ine akanena kuti Kabwira analandira mwakuti ndizowawa chifukwa Kabwira adayenera kugawana ndi anzake, sikuti ndikunama. Ndizowawa kuti anthu mwayenda ulendo muli mbu anthu ena amalandira mabiliyoni, ndizowawa. Koma sitinyamuka ndikanena kwa eni yake zimenezo. Ayi kaya tamvana tizikhala ngati ana ovinidwa, mukumbukire ngoja zinayi, tidzapatsana mambama konkuno koma kunjapo
Ai. Osa yanka nawo kanga video zimezo suna zitani. Usakale iweyo yambirira kuti eya mwaona ai. Utiotu ukunyoza chipani. Ukunyoza MCP, ukunyoza Malaya Congress Party. Ukuthandiza nawo kugenda chani? Chipani. Zina tiziuzana nyumba. Ndipo jandanena kuti tisagawane nyama tisanatani. Tisanatani. Pali zina zimene ngakhale ine kumva ndikumadzidzimuka. Koma supita kunja kungati bambo anga ndi amakhuta bwanji. Mangono mkazi wanga amawodza pamphasa timatero. Akulu ali yese pa social media ukati ukuposta zinthu. Tiyeni tionetse zimene akulakwira anthu awo. Iwoza kufuna tikambe zimenezo titulutse ziti. Social media ikhale yonetsa zikulakwika ndi anthu awawa. Mwachitsanzo mitengo ikukwera. Ngotenga ni shuga mkulemba. Mtengo menate price ya MCP ndi price ya DPP ndi. Amene mukumufuna atabwerera ndani? Ndamene. Zawa makamba zitayenuko. Tambaneti. Lero tikakhala pa social media tiyeni tidziwe kuti mdani wathu ndi awo. Si wanu. Nditsimikize ndithu kuti dzulo kunabwera polisi kupitira malo nthawi 5 times kubwera pano. Andikubwera kwake kwa mwano kubwera kodzavutitsa munthu. Ndeife tikunena kuti zachitika zolakwika. Zikufunika kuti anthu apatsa achakwera ulemu wawo monga mtsogoleri amene ali wa dziko lino. Zachitika zikuti ngati kuli nkhani ingobwerani kutsata malamulo amene amapanga, koma zoti tidzingozungulira pa nyumba pa mtsogoleri wakale ndi zolakwika. Zimene zachitika zinozokuitsa kwambiri. Ndife tabwera pano kuti anthu adziwe kuti Malaya Congress Party singokhala mangoyang'anira mtsogoleri wawo akumapangidwa zoti adziopsezedwa. Tidziwa kuti ichi chofuna kuwakhazika chete ndichofuna kuti adzingokhala amantha ubwino wake iwo alibe manda chifukwa chakwera sali wokha. Malaya Congress Party sili yokha, ma supporters athu alipo. Tabwera pano kuti tionetsetse kuti mtsogoleri wathu ndi otetezeka. Achakwera pita mukhali kama yankulana pazimwezi kuchitika